Avea lenei avanoa taua e toe momoli atu ai le agaga faatalofa ma le faamalo i a tatou paaga tautino o lenei foi polokalame o le Lesona o le Faamoemoe, pei ona masani ai i lau maimoa mai Samoa ma lau faafofoga foi po o fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai lenei faasalalauga ma lenei polokalame, e faapea atu e talia fiafia outou ma faatalofa atu, ia ua galo ona faamanuia atu le tausaga fou, manuia le tausaga fou i lo outou mamalu, ia e ala i le tatou polokalame. O lea ua sauni foi ia susuga i faiaoga nei e faasoa atu ia tatou lesona, le susuga i le faifeau ia Setu ma le Ekalesia ia Fao, ia faapea foi le susuga toeaina ia Tavita Tuifaanae mai le Ekalesia ia Fao. Ia matou te soosooina le faasoaina atu o le lesona, ia talia fiafia lo outou mamalu, ia i lenei foi polokalame. O lea la ua tapena ia le tatou tatalo, ia ona avatu lea o le avanoa e faatalofa atu ai auauna a le Atua i lenei foi amataga o le tatou lesona. Ia, lo matou Tamai o le lagi, o le Atua o tagata uma lava. E oo lava i ou tagata Samoa, faafetai le Atua mo le avanoa e auauna atu ai nai o matou tagata i lenei lesona. Ia, o le matou te iloa le Atua o lo matou taulogologo, ia ma le faamanatu pea i lau Afioga e matou te malolosi ai faatasi mai i latou. Le Alii e, o matou tatalo i lau afio, e faafetai atu i lou puipuiga o si o matou atunuu. I so o se mea lava o lo o i ai se Samoa i lau taitaiga, ia foi lava le viiga ma le faafetai, aua e faasafua i ai lou alofa ma lou agalelei. Ia le Alii e, faafetai mo lenei aso fou, matou amataina. Mea uma lava matou te faalagolago i lau taitaiga ma lau puipuiga ma lau pule faitoatasi. Matou tatalo afai le Atua e i ai ni o matou leaga ua e silafia, faamagalo matou o lau fanau. Faamanuia le faalogologo a ou tagata le Atua, e maua lenei polokalame ma ia taitaiina ma tausia e lau Afio, ma faamanino mea o le a matou talanoaina. Faamanuia au auauna nei, e gata i lau auauna faifeau ia Setu, ia faapea foi lau auauna toeaina ia Tavita, i le faasoaina o lou finagalo, faaoa o matou mafaufau ma faatamaoaiga i lou lava finagalo, ia le faia i lo matou poto faale-tagata, a ia faia i le iloa mai le lagi. O la matou tatalo lea, faafetai i le taimi ma le avanoa ua matou maua, ona o lou suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. Amene. O lea ua oo mai le autu o le tatou lesona, ua faaautuina o lo o fai Ieova ma tupu. E le masalomia o le ia le Atua ia o le tupu, e le gata o ia o le tupu, o ia o le foafoa, o ia o le amataga o mea uma. A tau loa le tupu, o lona uiga o ia na te pulea ia mea uma. Ia, o le tupu lea e ese mai ai tupu o le lalolagi. E ese mai tupu o le lalolagi i le taimi e mavae ai ma uma. E i ai foi le taimi e fai atu ai. Ma o tupu ma le lalolagi, o le Atua na te faatulai, ia o le Atua foi na te toe aveesea. Peitai, o le tupu lea, o le tupu e faavavau. O le faamatalaga a le Tusi o Salamo 93, muamua lea tatou talanoaina. O lea la ua faitauina, ia ona faasoa mai lea o auauna a le Atua e tusa i le tatou lesona. O lo o fai Ieova ma tupu, e ofu o ia i le mamalu, e ofu Ieova i le malosi, ua fusia ai o ia e ia, e faatumauina foi le lalolagi e le faagaeetia, e manino lelei ma malamalama. O viiviiga ia ma faamatalaga ia fai Salamo, e latou te sii maualuga ai le Atua. Mai o le Atua, e ofu le mamalu. E le tau faamamalua e nisi le, ia le tupu lea. O nisi tupu, e tau faamamalu e tagata. A o le tupu a ia lea o le Atua soifua, e le tau faamamaluina e se isi ua leva ona i ai le mamalu o le Atua. Lua, e i ai le malosi. E le tau faamalositino e sue ai sona malosi, pe tau saili ni mea e faamalosi ai le tupu lea. O le Atua a ia o le tupu e faavavau, e malosi. E faatumauina ia mea uma, e leai lava se isi e mafai ona ia suia ia mea. Ae se aumai se faalautelega a lua susuga i le faiaoga o le tatou lesona i lea vaega, lau susuga i le feagaiga, ia ona avatu lea i susuga toeaina po o ia e faasoa muamua mai i lea vaega o le tatou lesona. Ia, te iloa le tatou suesuega o le vaiaso lenei le e a foi e mai tusi loa le Salamo e 8, Salamo 100, Salamo 97, Salamo le 75, ia, Salamo le 7, Kalatia e 3 ma le Salamo e 25 ma le fuaiupu 10. Ia, te iloa o Ieova ina ua faia e le Atua le i le lalolagi, a, matua atoatoa ma lelei mea uma. A, lea la tatou te vaavaai i le tusi lea o Kenese 1 ma le 2. E peitai ane ina ua ofi mai le agasala, ia, ua tele lava le faaletonu, a, o mea matagofie na fai e le Atua, ia, ua avea le agasala ma mea ua faaletonu ai mea uma, siosiomaga e oo i mea ola. Ia, faafetai la na toe faailoa mai le tusi lea o Faaaliga e 21, 22. Ia, o le a toe faafouina e le Atua. Toe faafoi le mea lea sa i ai. Faafoi le mea lena na i ai i le amataga. A, ia, pei foi la o le a tatou vaavaai i lenei foi la vaiaso, le gata o le Atua fuafua, ia, o ia o le faamasino tonu, a, o le Atua na faia le feagaiga, a, faamaoni le feagaiga ma le tagata. Ia, o le Atua foi la na te aumaia lana le Tulafono mo i tatou. A, ia, e manaia la le pakalafa muamua lea tau fai tua pea ali pasta. Ia, ia. Tatou lesona, mai o lo o taofia ma le lē faagaeetia e Salamo le talitonuga faavae i le nofo tupu o le Atua. Na faia e Ieova ma faatumauina mea uma na ia faia. O ia o le Tupu Silisili Ese le lalolagi atoa uma, ma o lo o ona pule le lalolagi i le tonu ma le amiotonu. Mai, o ana tulafono ma faamasinoga, e tonu ia ma lelei, na te aumaia le ola ia i latou o e faia. Ma o Ieova, o le faamasino amiotonu, o lo o faailoa mai ina ia tumau pea le lalolagi e pei ona ia faia, ma na ia faia e ala i lona taui atu lea o le tagata amiotonu, ma faasalaina le tagata amioleaga. Ia, mea la le vaega mulimuli lea. I lana lava taimi, a e le o tatou a. Taimi. Tatou taimi. Ah, ia, tai lau susuga taitai. Manaia ia le faasoa mai ma le talanoa mai a le pakalafa lea, ia, e le masalomia o le tupu foi lea na faia le Tulafono. Ah, e i ai le Tulafono, ia, ae tonu foi ana mea e fai. E tonu ana faaiuga ma ana faamasinoga. Ae amiotonu foi. Tele o tupu e le amiotonu i isi taimi. Ah, e pule ma le saua, e faia faaiuga i e fiafia i ai, ae le tagata vaivai e le amanaia. Ah, o le tupu la lea, level uma tagata i lana silasila ma lana vaavaai. A o lea la, la se, aua o le isi au vaavaai i le vaega lea o le tatou lesona, e tolu lava mea e faamatala mai ai le tupu lea. O le, e le gata o le Tusi Paia, ae faamatala mai e le foafoaga le Atua, a, ia le tupu lea silisili. Ia, e le gata la e faamatala e le foafoaga, a o tatou tiute foi lea na aumai tatou e faamatala le silisili ese o le tupu lea. Ia lea e tautala e Salamo 19, a, mea foi muamua o tolu mea ua tala mai le lagi lea. Le mamalu o le Atua e faaalia i le vanimonimo galuega a ona aao, le faaleoina e le au tusi Salamo. Ia lea foi e maua mai le Salamo 97 foi po e 6, mai e faaali mai e le lagi lava le amiotonu, e iloa atu foi e nuu uma lona mamalu. E mea lea e manaia ai le Atua, a, te le tau faia se faaiuga e fai mai e le Atua le faaiuga. Isi taimi e fosi e tatou le mea, a, taumafai e fai e tatou le faaiuga, fai mai faatali ai i le Atua le taimi e fai e le Atua le faaiuga. Ae mai sau faaopoopo pe te fia see loa i le vaega o le uluai aso ae lelei pe i ai se isi mea e te manao e te faaopoopo mai i le vaega lea o le leso. Lilo lea ua maua uma mai ia le faatomuaga o le tatou lesona. Aua ou te iloa o le fesili tupito lava lea e tatau ona tatou vaavaai ai i le suesuega o le aso lea. Aua lea fai mai ua o lo o fai ia Ieova ma tupu. O le fesili, faafefea ona tatou iloa pe faafefea ona tatou ave le title lea o Ieova le tupu, pe faafefea ona tatou na iloa i tatou olaga. Ou te iloa lea e tau faamatalatala mai loa e aso taitasi ia. E tatou te iloa Ieova le tupu ona o ia o le a? O le fuafua. O ia o le faamasino sili. O ia e aumaia le faaolataga ia ma le tele o mea i totonu o le tatou lesona. Ma e agavaa ai ona o tatou faapea, o ia o le a? O ia o le tatou tupu a. Aua e A e le mafai ona tatou taua ia se mea na o tatou faia i o tatou lima o se a, o se tupu. E le mafai ona tatou taua se faatagata o se a, o se tupu. Aua e mafai ona tatou taua Ieova o le tatou tupu, aua o ia na faia i tatou. A o ia na, o ana faamasinoga e tonu, o tumu le lalolagi i faamasinoga le tonu, a le gata i lea, ia o ia e aumaia le faaolataga, ia ma e tumau e le maliliu, a ia o nai vaega na e toe faaopoopo atu, ia ou te iloa lea ua uma ona lua faasoa i le vaega tau amata o le tatou lesona. Ia, faafetai i le feagaiga mo le faasoa matagofie e lagolago ai foi lea vaega o le tatou lesona. Lea ua tatou see mai i le uluai aso, ua faia i tatou e Ieova. Ia, e le fesiligia, a e le fesiligia fai mai le faamatalaga a le Tusi o Kenese muamua fuaiupu e 27, omai ai na tatou faia le tagata, a i le tatou faatusa. O lona uiga, o oe ma au, o le mea na faia e le Atua, le gata faia e le Atua ia o le sami, fai laau o le vao, fai manufelelei, o mea uma na faia e le Atua, ae topito i le faiga o le tagata. Leaga o le mea totino lea e faia, fai mai, faia e foliga i le Atua. O lona uiga, o le amio, o le uiga, o aga e tatau ona foliga i le Atua. Ae fai mai la le faamatalaga o le vaega lea, ua faia i tatou e Ieova, e i ai le mafuaaga. Ma e tatau lava ona i ai se mafuaaga na ala ai ona fai faapitoa oe ma au e le Atua. Ae se i faasoa mai ia lua susuga i faiaoga, ia, i le mafuaaga ua fai ai tatou e le Alii. Le pei ona mai le Salamo le 8 ma le Salamo 100 a. Ia, e loa Salamo na e 8 ma le 100 a. Ia, pe mafai ona lua faitau mai pastor le i le fuaiupu na e 2 e oo i le 4 a. Salamo Salamo e 8. Ia, 2 e oo i le 4 a e faitau mai ai le fai mai o le Atua, o ia o le Atua fuafua a. Fai mai fuaiupu na le e 2. I amata mai le 2. Ia, ua e faatumauina le viiga i gutu o tama meamea ma tama fesusui, ona o e faasauā ia te oe, ina ia faanofo saoina le ua ita ma le ua taui ma sui. Ia, ma le fuaiupu e 3 ma le 4. A ou vaai atu i lou lagi, o le galuega a ou tamatamailima, o le masina atoa ma fetu na e faia. Ia, fuaiupu e 4. Se a ea le tagata e te manatu mai ai ia te ia, ma le atalii o le tagata e te asiasi mai ai ia te ia. Ia, se le malia a. Fai o fuaiupu na e 2 o le 4, fai mai o le Atua, o le Atua, o le Atua fuafua. A, o taimi uma tatou te vaavaai i galuega mamana a le Atua. Ia, masalo pei lava o le mea lea ou te alaala ai ia Fao. A, e le matagofie foi o lena foi nofoaga, ia pagopago o le mea lea e te i ai. O au foi tuai i Masefau. A, tatou vaavaai i galuega mamana a le Atua. A, foi tatou te ofo. Foi lele pe ese lava le manatu mai ai le Atua ia i tatou. A, a tatou vaai foi le masina ma fetu. Ia e tautala mai lava na mea e le matautia o le Atua. O le Atua. Ia a tatou vaai ai, ia, o ai la e taofia na mea uma. O la e taofia i aao alofa o le Atua. O le Atua. A, se Atua ina lelei ma le alofa. A mai le 5 o le 8, se tu faamole. E te fai mai, o tatou la na fai e le Atua, o tatou o palealii o le a, o galuega a le Atua. A, na fai mai le 5 na o le 8, a, faamolemole, se faitau mai. Auā ua e faamaualalo ane te isi o ia i agelu, ua e faapaleina foi o ia i le mamalu ma le matagofie. Fuaiupu e 6. Ua e foaina ia te ia le pule i galuega a ou aao, ua e tuuina mea uma i lalo o ona vae, o lafu mamoe ma povi uma lava, atoa ma manu vaefā o le vao, o manu felelei ma i'a o le sami, ua tataa i ala o le sami. Vaai la, ia lea la ua aumai e le Atua le pule i le tagata. A, na te pule ai nei mea uma, o manu, ia o mea o i'a o le sami, o mea uma lava. E le o aumai e le Atua, e ui la fai mai e lalo ifo ia ia i agelu. Ia le ua aumai e le Atua le faaeaea. A, vaai foi la le fuaiupu e 9, muamua ma le 9, a pasa, se i. Fuaiupu e 9. I fuaiupu muamua ma le 9. Fuaiupu muamua. I. Ieova e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. O oe lava ua e faasilisili lou viiga i le lagi. Fuaiupu e 9. Fuaiupu e 9. A. Ieova e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. Ia, lea la ua tatou vaai la fai mai o le Atua. Sole, e matautia lou a, ia lou suafa, a, i le lalolagi nei, ia aemaise au galuega mamana. Sa so se taimi faasoa atu faifeau i le Salamo lena e 135, ia a fai mai na faia lava fuafuaga a le Atua, ia e leai se isi mea na faia i tatou. Ia tatou tapuai ia le Atua. Mea foi na lea na aumai le Sapati, a. O le Kenese na e 2 fai muamua e o le 3 fai mai ua faauma ia na galuega. Ia ona malolo ai lea o le Atua i le faamanuia, ia faapaia, ia ma foi ma ia malolo ai ia ia le Atua. Ona foi la e toe faamanatu ma le Esoto na e 20, 81 lea e tatou te faasoa i ai. Ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. Ae fai mai le faaaliga 14 fuaiupu 7, ia e mata'u le Atua, ave ia te ia le viiga, auā ua oo mai le tuaso o le faamasinoga. Fai mai lea o le faaiuga, ia outou ifo i le na faia le lagi ma le lalolagi. Le lagi ma le lalolagi. Ia o fanua atoa ma le ia ma le sami. Ia, ia ou te iloa lea lea o se isi mea na faia i tatou i le Atua. E faia e tatou tapuai ia te ia. Fai mai le Salamo le 104, 24, Ieova, ua matuā tele au galuega, ua e faia ia mea uma i le a? I le poto. A, ia, ou te iloa lau vaavaai na i le vaega lea o le a? O le Atua lava, o le Atua fuafua. Aua o lea foi tau faaofi mai lava o le mea lea faaevalusi. Ia, ae amata lava le Kenese muamua, muamua mai a, sa fai e le Atua le lagi ma le lagi ma le lalolagi i le amataga. Ai. Ia, faafetai lau faasoa lau susuga toeaina, ia, e lagolago ai foi ma momoli mai foi le taua o le mea lea ua faia i tatou e Ieova. Ia, lea ua faamatala mai ia le silisili ese o le foafoaga a le Atua ma ana ma le mamana o ana galuega ma le matautia. Ia, e oo lava i le faiga o le tagata, a, e matua matautia lava ma ogaoga. Aua na pau lava lea o le vaega eleelea ma palapala ai le Atua, a, mai ua punou ane ma ma tago i le palapala, ia ma fai tagata ma ma faatulaga mai e oo lava i le manava, mai na manava i ona pogai, pogai isu, ua palapala le alii. Ae oo foi la i le taimi o le toe sailiga o le faaolataga a le alii, o gaaao lava ia na fai e le tagata lea ua le iloa, lea foi ua toe leaga i luga o le satauro ma mataga i luga o le satauro talu le tagata. A, ia, ae ona i ai la le mafuaaga, pei ona i ai le autu lea o le tatou lesona, ua faia i tatou e Ieova. Ia, se i saunoa lau susuga i le feagaiga. Te iloa lea ua i ai ia vaega taua na i le Salamo e 8 ma le Salamo e 100. Sa ou faasoaina ia le mau lea i le isi taimi. O le Salamo lena e 100 e lua ona vaega. Vaega o le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e o le fuaiupu e lua o lo o i ai le call to worship, call to praise, o le valaau e tapuai ia. O isi loa fuaiupu na o le 3 ma le 5 o lo o i ai ia le the causes of praise, mafuaaga e tea, mafuaaga e tapuai ma e vivii le Atua. Le tasi la o mafuaaga na i ai, e mafai ona e faitau ai fai mai, auā na faia e, faia e ia o tatou, a, o tatou, o lona uiga, a fai ai se isi mafuaaga e tatau ai ona o tatou vivii le Atua, leaga na faia ia, faia i tatou le Atua. O le isi la vaega taua ona ou tau ai le vaavaai i le suesuega i le aso lea, o le faia o i tatou e le Atua, ua maua ai lo tatou identity. A, o le tele, pe afai e te vaavaai, o le tasi lea o faafitauli i le taimi lenei, o le tele o tagata ua le fiafia i lo latou identity lea i ai. A, ua sui lava e latou ia le mea na faia ai e le Atua. O le isi faafitauli o lo o i ai, o lo o i ai le mea lea e tau o le identity theft. A, ua gaoi e le isi lea le identity o le isi a, o le isi tagata a. Ae afai e te faitau na ma e toe maitauina le auala na fai ai tatou e le Atua, e lua mea e te maua ai. Afai e te e tuu i lou mafaufau na faia i tatou e le Atua, mea muamua, e te mita ia te oe. E te fiafia e fai lea. A, e te fiafia e te le, e te iloa lou worth, a, e te iloa lou taua pe afai e te iloa na faia au e le Atua, o au o le atalii o le Atua. Ou te iloa ou te mimita i le a, o au o le fuafuaga a le Atua, o au o le atalii o le Atua. Lua, e te maua ai le mea lea o le humility. E te toe loto, e maua ai e oe le faamaualalo loa faapea leai e i ai le tagata e sili atu o ia na faia au. Aua o isi foi taimi tatou te mimita, ua over mimita faapea o tatou lava o le a, o tatou le center of the universe, a, o tatou e ogatotonu i mea uma, ae galo ai ia i tatou, leai. Afai e te iloa o le Atua na faia oe, e le gata e te mimita ma e iloa lou taua, ae i le taimi e tasi e te faamaualalo faapea o le Atua na faia au. A, mafuaaga na manaia o le Salamo na 139 fuaiupu 14 fai mai, ou te vivii atu ia te oe, auā na faia au e ala ai ona o e ala ai ona matautia ma ofo tele ai, ae e pei e tau off le faa-Samoa ae faitauina la le faa-Peretania, manaia ia Salamo 139 fuaiupu e 4 fai mai, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Lona uiga fai mai ia le fai Salamo, ou te vivii ia te oe, auā na faia au e le gata e faapitoa ona faia au, ae na faia i se auala matagofie a. Lona uiga e tatau ona e nofo ma e faapea, sole, o le Atua la o le tupu. Aisea? Na faia au i se auala matagofie, o se auala uiga ese lona manaia a. Le gata la e manaia le fuafuaga na faia e le Atua, ae a e toe nofo a oe ma e toe mafaufau loloto i le auala na fai e oe le Atua, e te iloa a o le Atua la o le tupu. E te toe faapea ifo, o Ieova la o le tupu. Auā o ia na faia i tatou i se auala uiga ese, a o se auala matagofie a. Ia o lau na tau vaavaai ai, ae tumu le Salamo i viiga o le Atua, ona o le Atua, o ia e le gata o ia le tupu, a o ia o le Atua fuafua. Ia o le faafetai atu mo le faasoa manaia ia o lenei tusi a. Pe ka vaavaai foi le Salamo, mai outou auauna atu ia Ieova ma le loto fiafia, agaga fiafia. Fai mai lea o le a, ia alalaga ma le fiafia. O isi taimi i tapuaiga, ia tapuai tagata i le Atua o le gafaia latou. Pei e foliga mai o ni avega mamafa la ea. La e ave, la e omai, a o le tapuaiga e sau tapuai, auauna fiafia i le Alii. Po o le a le ituaiga tau o le soifuaga, po o le a la saga o le olaga, auauna fiafia, alaga fiafia. Fai mai lea o le isi vaega o le Salamo lava lea e selau. Fai mai auā o ia na ia fagaina i tatou o lana lafu mamoe, fagaina mo ia, faia mo ia. O lona uiga, o tatou na faia e le Atua, e toe ave ia le Atua le viiga. E toe faafoi atu i le Atua ia le faaneetaga leaga o tatou pe aga e fai mai e saunoa le i se e tatau laga o tatou maua loto maualalo. O isi taimi, ia pei lava tatou tai pei o le mea lea na tupu ia Atamu ma Eva ma le tiapolo, a ua manao e sii ae, e manao e pu, e manao e fosia le pule la e uu e le Atua. O tatou lava ia, o mea na faia e le Atua. Tatou te faamaualalalo ae ave le viiga ma le faaneetaga i le Atua. Ae viia le Atua o lea o ao mai a tatou, a ia i le tatou savaliga. O lea la tatou see i le isi vaega o le tatou lesona, o le o lo o fai Ieova ma tupu, lea ua toe faalautele mai ia le vaega lea o le tatou lesona ua fai Ieova ma tupu. Ia, aua o le isi lea mea e tau mai i le vaega lea o le tatou lesona, ia, e ua aumai ai ia le lakalaka mai o le Atua ia tatou. O le Atua e le manao e mamao ma ona tagata. Lua, ua toe aumai i le lesona lea ia le faamatalaga lea, o le tupu lea, e na te faia faaiuga e sao ana faaiuga i le tagata. Ma ua o isi taimi alii, o mea a le tagata alii e tupu, e tupu i aiga, e tupu i malo, e tupu i nuu, le le sao o faaiuga isi taimi e fai e tagata. Ae a tatou vaavaai lelei i le tupu lea, mai e tonu ona faamasinoga, e sao ia ana faaiuga. O isi la taimi, e te vaavaai atu ai le sao, le le sao o faaiuga, ona e manatu loa lea, la fai au le faaiuga. A o le manaia o le mea lea lea taoto mai, aua te faia. Tuu i le faamasinoga amio, amiotonu a le Atua. E fai mai e le Atua le faaiuga. Ia o le isi mea lea e faamatala mai i le Salamo le 97, fai mai e siosiomia oe le Atua i le ao ma le ma le pogisa, o lau amiotonu ma le faamasinoga o lo o tumau ai lou nofoalii. Tatou vaavaai la i foliga o le tupu lea. E mai e siomia i le ao toe i ai ma le pogisa. Ia a tatou mafaufau i le aso, o le aso, o le ao, i le taimi o le ao, ma le pouliuli. O lona uiga, o mea uma nei e faamatala mai ai le Atua, e leai se isi na faia aso, e leai se isi na faia mea o le fuafuaga. O le Atua leitioa a tautala foi le Salamo 19 a, mai tautala le isi aso i le isi aso. I le isi aso e faamatala mai ai lea le Atua. O lona uiga, e sao lava la, o Ieova ua fai o ia ma tupu. E tatau la ona tatou iloa, o le tatou tiute, tautua lea, Le Atua. Tautua le tupu. E tatau ona tatou usitaia le tupu, a o le tele o le taimi, ua ola tagata le usitai i le tupu. A, ua manao foi lava le tagata ia fia tupu ma fai lana, ma fai lona uiga fia tupu. Ae leai, o tatou o auauna lea, Auauna a le tupu. O a mea auauna a le tupu e fai? Serve le tupu. Auauna i le tupu i ona tiute na aumai e le tupu. Ia, ae aemaise le faasoa i le vaega o le tatou lesona, ia aoga, tatou faasolosolo lava lea i le tatou lesona seia oo maea. Faafetai. Ia, o le lau, ia, uma le tatou vaai o le Atua, le Atua fuafua. Ia, o le Atua, o le tupu a, o le tupu o tupu. Sili atu i tupu. Silisili ese. Mai o le tupu e i ai lona mana na te pulea ai mea. Ia, fia faitau loa nai mau ia, aua o le tele o mau ia e tau tali Salamo. E faatatau i le tupu lea tatou te auauna i ai. Fai mai Salamo 93 foi muamua, o lo o fai Ieova ma tupu, e ofu o ia i le mamalu, e ofu Ieova i le malosi. Ia ua e vaai la i ai. Ia o le isi la lea uiga o le, fai mai the most powerful God, the omnipotent God. Ia o la se isi la le ifo le tupu lea o tupu, Salamo 9:60 mai, i o outou fai atu i nuu ese, ua fai Ieova ma tupu. E tau e le pese le masani pese i aso ia la mosa, pese o oe o le tupu moni, o le tupu o tupu, e ese le tau o lena pese. E o mai uma, ia, atunuu ma malo ifo i ai, ia te oe, o le matua loloto o lau pese lena pese. Salamo 97 foi muamua, ua fai Ieova ma tupu, inā olioli ia le lalo lalolagi. Ona o Ieova o le tatou tupu. Salamo 99 foi muamua, ua fai Ieova ma tupu, ia gatete tupu, o loo tietie o ia i le vao kerupi, ia faagaeetia le lalo lagi. Sorry. Ia fai mai o loo tietie o ia i le vao ai o kerupi. Salamo 104 foi muamua, o Ieova lou Atua e matua silisili ese lava oe, e ofu oe i le viiga. Sorry. Ia o le Atua, ia le matagofie. O le Atua ia e ofu i mou viiviiga. E tu foi mai Salamo le 150 foi pue 6. Fai mai o mea uma e fai o latou a manava. Fai mai latou te ifo ma, ioe. Ia, lea la fai mai le isi vaega lea i le Salamo le 93 foi pue 2, o le tupu lea fai mai e tupu forever, like the Lord reigns forever, Le Salamo 93 foi pue 2, e tumau lou nofo alii, talu mai anamua, talu mai le vavau, lava oe, sorry. Ia, me Salamo le 99 foi pue 8, o le tupu lea fai mai na te a, e tupu e i lona alofa, ia na te faamagaloina tatou agasala. Fai mai o i latou o e alolofa i le Alii, e inoino i le amioleaga. Ia, ma le mau lea Salamo 97, foi lea sa tatou mau. Fai mai o outou o e alolofa atu iā Ieova, i outou inoino i mea leaga, o loo tausi e ia i agaga o ona tagata amio amio Atua. Ia, o se folafolaga sili na na tāua mo au i se tupu o la e a, e manatu mai. Ia le a foi ana sau a le tupu o tupu, ma liu mo i tatou. Pea ona e tau ma le Eperu na e lua. Faamaualalo te isi o ia ia agelu. Ia, e sau e a, ina ia faaolaina tagata uma lea ta i le lalolagi nei o lona lava finagalo. Aua ne i fano se tasi o tatou. Ia, faafetai. Ia, se faasoa lau susuga le feagaiga i lea vaega o le tatou lesona. Taua ia le mau lea na faaiu e le susuga toeaina, fai mai o latou e ofu i le amiotonu e inoino i le inoino i le amioleaga. Ma e i ai ia le lou talitonuga o le ofu lena lea la e i ai ia le Atua, lea fai mai ia le Salamo lea 104, o le Atua o loo ofu i le i le malamalama, the garment of light. O lou nofo lea, o le ofu lea, o le ofu lea o le malamalama, lona uiga e ofu le Atua i le amiotonu. Aua pe afai toe vaavaai te isi a i le tusi o Kenese, i le Kenese na e faaiu a le Kenese e 2 i le faamatalaga lena i ai i le fuaiupu e 25, fai mai sa le lavalava i la ua o Atamu ma lana ava, a ua le ua le mamā. Aisea? E i ai lou talitonuga ina ua faia e le Atua lea le tagata, sa ia faaofu foi i le ofu lea, le ofu ai ai le Atua, the garment of light, o le ofu lea. Le mafuaaga lena e autilo atu ai ia Atamu ma Eva e le e le o i ai ni la ofu ae le ae le ma, ae oo mai ina ua agasala i le fuaiupu e 3, a o i le mataupu e 3, fai mai ina ua sau le Atua, ae fai mai le Atua, Atamu o fea oe? Ae fai mai, na ou faalogo i lou siufofoga, ona ou lafi ai lea, aisea? Ua ou ou le lavalava. Lona uiga, manatua le mau lea na faitau e le susuga toeaina, e inoino le tagata amio e tua i le i le amio leaga. Manatua ina ua agasala Atamu ma Eva, e i ai lou talitonuga ua aveese loa e le Atua lea, le garment of light, ona la mamā loa lea, lea le vana fe mafuta ma le Atua e le iloa o le aea, o la e leai ni ofu, ae ina ua agasala ua fai le amio leaga, manatua fai mai e tatau ona inoino le tagata, le tagata faatuatua ma le tagata e alofa i le Atua i le i le amio leaga. Ina ua fai e Atamu ma Eva le mea sese ua faia le amio leaga, ua la agasala, ona aveese loa lea e le Atua o le ofu lena, mafuaaga na fai mai loa, ua lea sa feoai le mataupu e lua e le lavalava ae le mamā. A lea ua oo loa i le ua agasala le mataupu e tolu fai mai loa, ua ou faalogo i lou siufofoga na, ou fefe ai lea, ona ua ou le lavalava. Ua aveese e le Atua lea, le ofu o le amiotonu. O le ofu la lena lona uiga i lou talitonuga, na faia faapitoa e le Atua mo tatou, o le ofu e ofu ai le Atua, ae na aumai faameaalofa foi mo ai, mo le tagata peitai o lea. Ia o le tatou agasala lea fai mai le faamatalaga tusi o Isaia, ua outou agasala ua fai ma papupuni. Ou te iloa o le ofu lena, o le meaalofa lena a le Atua mo ona tagata. Ia peitai ua tatou ua le ausia e o tatou lua'i matua le tapulaa na aumai e le Atua e soifua ma ola ai, mafua ai ona aveese. Ae i ai lou talitonuga e i ai le taimi ea, lea tatou te agai agai luma, e i ai le taimi e aumai ai e le Atua lea, le ofu lena lea e tatou te toe ofu ai, o le ofu o lana amiotonu. Ae o le isi lena mea e tatou te iloa ai, o ia o le tatou tupu o lo o nofo tupu le Atua, ona e le mafai ona aveeseina lea. E ofu a ia i le amiotonu, e tonu ma sao lana amio, o lana tulafono foi lea e agai atu ai tatou faasoa i le aso lenei. Ia, e mamalu ma tumau ea, e faavavau, e le mafai ona i ai se taimi ea e aveese ai lona laei lea, o lona uiga o lona finagalo la mo i tatou, peitai, ia e i ai le taimi tatou na ua le ausia e i tatou, ua le maua i tatou le ofu lea, a o le tatou Atua, o ia o le tupu, e laei a ia i le amiotonu i taimi uma lava. Se vaitaua atu lava ia vailaina ia o le tatou lesona e fetaui lelei ma lua saunoaga. Faapea, o lo o nofo tupu a Ieova na faavaeina i lona alofa mutimutivale, amiotonu ma le amiotonu, na te aumaia foi le faatulagaina ma lona mausali i le lalolagi ua foafoaina. Lona uiga e le fesiligia. O le Atua a ia o lana nofoaiga ma lona ia, e amiotonu, amiotonu, e leai se sese tasi e i ai. Fai mai loa laia, mai e tumau foi mea na ia foafoaina. Fai mai loa le isi vaega, o le nofo tupu o Ieova na te fesootai tagata tapuai le lagi, ma o loo manatu tagata uma o loo latou iloa ma mafaufau i le pule a le Atua. O lona uiga, o tatou uma la ia, o loo tatou i ai i lalo i le pule a le Atua, e tatau ona e soifua ma e iloa, e leai sau pule. Amen. I lou ola. O nisi taimi, fai mai tagata, tele mea o tagata ua pule i le ola. E sese le faaupuga i lou mafaufau. E leai se isi e pule i se ola, o le ola o le mea e pule ai le Atua. O le mea lea ua tupu i tagata. Mea lea ala ai ona feoki isi tagata lea e tau o le suicide, ua fia pupule i le ola lea a le Atua. E tatau ona faaaoga tatau le ola a le Atua, leaga o le tupu lea na aumaia le ola. E i ai la le isi vaega taua lea ou te fia faitauina. O le nofo tupu o le Alii e inosia e tagata amio leaga, o lo o latou faafitia ma faaamuamu i le Alii ma faasauā i ona tagata. Fuaiupu e le vaega, le isi vaega o le lesona. Ma e ui lava o lo o luitau mai ona o le mauoa ma le tamaoaiga nisi tagata amio leaga, ma faalavelave i le faapalepale o le Atua, ae o le faatuatua o le faisalamo i le pule sili a le Atua, ma le mautinoa o le faamasinoga tonu a le Atua. Kou te silafia o le isi lea mea matautia, o le faalavelave, o tagata tele o tagata mauoa ma tamaoaiga, ua latou faalavelave i le alofa tunoa o le Atua, i le auala e latou te faia ai tagata. Lea fai mai ua faalavelave i le alofa o le Atua ma lana pule, lea e fai tagata. O isi tagata mauoa e soona fai tagata. Ia pei foi la mea nei o tagata pule i galuega. O isi tagata e pologa pologa e fai galuega. Ia ae faaiu le mea, ia faamalie se i faauma atu lou totogi i le isi vaiaso. E faapena le auala lea, a o le Atua lava ia, E le e fea aga mea. E alu sao lava mea a le Atua. Mea foi la lea e aoao mai tatou, e tutupu mea faapena i le olaga lea tatou te i ai. A tatou vaavaai atu e le o lelei le faiga o tatou, aua nisi taimi e faapena foi le faiga o tatou i isi tagata. Ae aua te popole, o i le Atua le taui o le tagata amio le amio leaga. Mea na e sili ona taua. Ia, o le Atua o le faamasino, tasi lea vaega taua o le tatou lesona, se aemaise lua faasoa i le tatou lesona o le Atua o le faamasino. Te iloa le o le mea lena lea e sau i le Salamo le 75. 75, e. O lau faitau atu nai vaega ia e faapula mai e susuga i le faafeagaiga. Ah, fai mai o le Salamo lea o le Salamo a Asafo. Ah, Ia. E amata lava i le fuaiupu 1 ma le 2, fai mai le Atua e, matou te vivii ia te oe, matou te vivii lava, auā ua latalata mai lou suafa, ua tautaua au vavega. Ae manaia le fuaiupu e 2, fai mai pe a oo i ona po na tuu ai, ona o au faamasino tonu lea o au. Lona uiga, e faafetai o lea tatou te ifo i se Atua faamasino sili. Ou te iloa o le taimi lenei ua tau vaai i faamasinoga tele lea e fai, se po o le a le sao lea O le tagata, e uma ai lava mimilo ioe. Malosi o tupe. Faalogo foi i le faamasinoga lea fai i Isaraelu ma ave i Aferika. Ah, foi lele i la ka vaai ai lea ua tutū ai tagata o le o le lalolagi tetee i le mea lea na fai. E alualu lava ua vae e a foi e tu le pito sese. Ah, a faiaina le o le Atua lea tatou te tapuai ai. Fai mai lea i le tusi lea o le King James Version. Fai mai, oh, he charge uprightly. Ah, e tonu ana Ma sao ana faamasinoga. Luga a oo mai la tatou le faamasinoga, e te iloa e leai se mea tatou te tatou te pole ai. Aua o tatou faamasino o Iesu lea, lea e tu mua ai. O tatou, e sofetoa pea isi fuaiupu lea uma faamalamalama i susuga faafeagaiga. Fuaiupu e 7, a o le Atua na te faamasinoina o ia, na te faamaualaloina le tasi, o ia foi na te faaina i luga lea, ia le tasi, ia ma le fuaiupu 10, o nifo uma foi o e amioleaga, o te vaeeseina ia, a o e faamaualuluga nifo le amio, le amiotonu. Ia, tatou vaai loa lea i le Taniela 7, pasi. E fai mai ai le faamasinoga foi lea o le faamasinoga suesue, investigative judgment. Ia, a o le manaia la la fai mai e tu le Atua mo ona tagata. Fai mai le fuaiupu 22, ina se ia afio mai le ua mai anamua ona aso, ma ua tuuina atu le faamasinoga i le au paia a le Silisili Ese. Ia mai le fuaiupu 26, a o le a ia faasalaina le nifo Itiiti. Nifo itiiti, o e faasagatau i le aua au paia a le Atua. Mai Salamo le 96 fuaiupu 13, auā o lo o afio mai e faamasino le lalolagi, na te faamasino le atulaulau i le amiotonu, atoa manuu i lona faamaoni. E ese le faamaoni o le Atua, i ana faamasinoga. Ia o lea foi la e i ai le faamasinoga foi lea, pastor lea, faaaliga na e 20, fai mai o le a foi le executive judgment. Le faamasinoga lea o le a oo i le a? O lea o le a oo i le lalolagi. Ia ma i latou o lea, o e le e a foi e faamuamua le Atua. Ia ma o se maauala o le Alii. Ia, fai mai le ia le Ieremia le 17 fuaiupu 10, o au o Ieova, o le suesue le loto, o le tofotofo i manatu uma, ia tuuina atu i tagata taitoatasi, mai i o latou ala e tusa ma le fai o ana amio. Ia, ia, te latou tu ia susuga le faafeagaiga e faamalama atili le, ia, a o ke mikamika au ia i le i se Atua o lo o tatou tapuai ai, e le gata o le Atua foafoa, o le Atua o le tupu o tupu. O le faamasino amiotonu. Sili mai amiotonu. So le la se mea kau ke pole foi i faaiuga i fai o tagata i le lalolagi nei. Amen. Ia, aua o le Atua ia, e tonu lava na faamasinoga. Tai? Ia, faafetai le faasoa lau susuga toeaina, e manino lava ia le faasoa mai, ia, a o le avanoa le avatu i lau susuga i le feagaiga pe. Ia, ou te iloa e le gata o le Atua, o le Atua fuafua, ae na ia aumaia foi taiala e ola ai ia lana fuafuaga lea ia. Na ia aumaia Tulafono tatou te ola ai, ina ia tatou mulimulitai ai, ina ia ina ia lelei la tatou ma maua i tatou le fiafia ma le saogalemu. A peitai e i ai taimi e lea e le e le e see ese ai tatou mai ia mai taiala ua uma na aumaia e le Atua. O vaai foi i le Tulafono e 10 o taiala na na aumaia e le Atua tatou te ola, e le gata tatou te ola filemu ma isi o tatou uso a tagata, tatou te ola filemu ma le siosiomaga. Ae sili lea tatou te ola filemu ma lo tatou Atua e aumai e le Atua lea. Le filemu i outou finagalo ma o tatou loto ma e o le lelei o le Atua ma e ona o le tele o taimi tatou te vaai ai i le topic lea o le faamasinoga. Ona o tatou ia, ona tatou nofo lea, pe tatou te palaai ea, tatou te atu ai le i oo lea. I te ua oo mai le faamasinoga ia tatou e lea, e le atoatoa. O le fesili e masani na fesili ai pe a suesueina ia le mataupu lea o le faamasinoga. E faafefea ona, e faafefea ona o tatou maua le filemu e tu atu ai lea i le faamasinoga, aua tatou toe nofo ma o tatou mafaufau i o tatou olaga e lea, e le atoatoa. Ae faafefea ona o tatou maua lea le filemu, ae o le matagofie o le o le o le o lo tatou iloa o le Atua o lo tatou faamasino sili. O le taua ia te au, o le mea lea o le mafutaga. Aua a tatou faataitaiga, matua mafana la ma mafutaga ma lou toalua. E tele o taimi e le atoatoa ia. I taimi uma le ma mafutaga ae talu ai ona o le mafana tele le ma mafutaga, ou te iloa ai e mafai ona ia faamagalo au. E tusa pe lea, e le atoatoa. Ma e i ai ia, le mulimuli mai ia le tatou mataupu i le mea lea o feagaiga, the covenant. Ae afai e te lua o se feagaiga nei ma se tagata, e matua e faatuatuaina, e i ai taimi e le atoatoa ai laua, le ia oe i le lua feagaiga lea. Ae afai e te matua e talitonuina le tagata lea e te lua o si feagaiga, e te maua lea, le mafanafana, a i ai se faaletonu e te lagona e mafai ona lua fetuunai. E faapena foi lou mafaufau tele mau ia ua faamatala e le faitauina e le susuga i le toeaina. E tau mai ai, o le Atua o le faamasino amiotonu. E le pei o tatou faamasinoga, e le pei. Ae afai foi la tatou te iloa o lea e lelei le tatou feagaiga ma lo tatou Atua, lea o lea o mafanafana le tatou mafutaga ma lo tatou Atua. E tatou te tu foi ai i luma o le faamasinoga, tatou te iloa, lea i ai le mau lea. Le faitauina e le susuga toeaina i le tusi o Tanielu, e fai mai ia, o le faamasinoga e moa, mo i latou ea, mo le aupaia, in favor of the saints. Lona uiga, afai ia le faamasinoga, e mo le manuia o ai, o tatou, e te nofo o le manuia o lea, o le manuia o tatou lea, le faamasinoga, lona uiga e tatou te le popole, e tatou te le atuatuvale le faamasinoga, pe afai o lea tatou te iloa, e mafana le tatou mafutaga, ma le tatou faamasino, aua afai le faamasinoga, ea, e aumai lea, e aumai le faamasino mo le manuia o i tatou, e le tu ma molia i tatou, ae aumai loa, e aumai lo tatou vaivai ma lo tatou le atoatoa, e faaatoatoaina ai ia le tatou, lo tatou vaivai. O lau na tau vaavaai ai i le ata o le faamasinoga. Tele manoanoai mau i totonu o le tusi o Salamo e viia i le Atua, aua o ia o le faamasino tonu, ia a o se tau vaavaaina ia i le vaega lena o le tatou lesona, faafetai. E tulaga ese lava le faamasinoga a le Atua mai faamasinoga o le lalolagi. Mea muamua, e le faia ni molimau o le faamasinoga a le Atua mai isi. E faia e le Atua ia, e molimau lava le Atua ia i lana faamasinoga ma lona aiga Atua i le faiga o le faamasinoga. O la e fai mai ua nofo foi Iesu i le itu taumatau o lou tama. Lona uiga o i latou ia o le o faamasinoga o le faamasinoga lea tatou aua lea e alu le faamasinoga i le taimi lenei. Aua lea fai mai ia le Galuega 17 fuaiupu 31, na faatuina foi e Ieova le aso e faamasinoina ai le lalolagi ma le a, ma le tolu lea e tatou talanoaina ai foi Tanielu e 7 i le taimi na tofaina ai na afio atu ai Iesu i le lagi, taimi e amataina ai le faamasinoga amiotonu, faamasinoga lea faamasinoga suesue. Aua e le toe sau ia Iesu fai se suesuega. O le mea lea tatou te sauni ai, o le iuga o le o le faamasinoga. O le taimi e fia mai Iesu, o e amio lelei gaulufale mai e lea, i le fiafia i lou alii. O e amio leaga, ina ulufafo atu ia. O lea tatou te faatalitali la i le faaiuga ma le taimi. A o le mea e sili ai foi le faamasinoga a le Atua, e le tu se isi mo tatou. E le faapea e pei o faamasinoga a le lalolagi. E ke sue molimau e totogi lau loia fia tupe e alu i ai. Ae sau le loia, e gau ou tupe e ui ai ke sao. Ae sau e uma ifo ki faiga. Ae malo le itu la ea. Na e faaletonu, a o le faamasinoga a le Atua, e le tau omai nisi e fai mai ni molimau o le mea sa tupu. Leaga o le mea na fai mai le faamatalaga lea e sau i le tatou lesona, o mea muamua o le faamasinoga, e vaavaai mai le Atua i le a? I mea ia e fai e le a? Fai e le tagata. Ona fai ai loa laia o le faaiuga a le Atua i lana faamasinoga. Mea la na e taua ai, e sao ai. Aua e le, aua po o le a, aua o le isi loia, e le malamalama i le mea la e tupu. A lea la e sau la e lau atu, faaopoopo lea ma le, ia ona avatu loa lea o le loia e le sao le faaiuga e fai mai. E fagogoa, a o le faamasinoga a le Atua, e le masalomia le sao, tonu, faamaoni, leaga o le Atua lava lea e vaavaai mai tatou. O lea tatou te feoai ia. A o la e faamasino tatou i aso taitasi ma mea uma tatou te fai, tai pei la le faataitaiga. Taimi o le Kenese 6, taimi o le lalolagi tuai. Fai mai, na silasila mai le Atua i manatu ma mafaufauga o tagata. Ua matua leaga lava. Na o le toavalu lava na faasao mai e le Atua, na iloa e le Atua mai, a o i ai foi Noa o le na amiotonu i lana tupulaga. Na atofaina la e le Atua. Ia, lea ua maua le faaiuga o tagata ia, lea ua te iloa lelei atu lava uiga ma aga. Lona uiga, po o le a lou pepelo i luma o le Alii ma lou le sao i luma o le Alii, e le faia e le isi tagata lou faaiuga e fai e le Atua. Mea na e tuu i luma o le Atua i le faamasinoga amiotonu a lea a le Atua. Ia, lea la tatou see i le isi vaega lea. O le mea la na e le tatau ona tatou fefe leaga o le Atua lea e faia le tatou faamasinoga. Amen. A tatou mafagufaga lava la ma le Atua ma le tatou feoai ma le Alii, ia o le a le mea la e pala ai le faamasinoga a le Alii? Ia aua o so o se tagata e sauni e tu i luma o le faamasinoga o le lalolagi, e fefe. E guilty loa foi le, o isi taimi e te vaavaai atu lava koe o le pau i luma o le faamasinoga o le le sao a. A o mea a le Atua. Se ke tu lava e ke enjoy oe ia le faamasinoga lea e fai e le Atua pe a e fiafia i le Alii i aso uma. A. Ia, tatou oo mai i le vaega lea, mafaufau i lana feagaiga. Tasi lea vaega taua. Leaga e, o feagaiga, e le faia e se tagata e toatasi. O le feagaiga e osi i vaega e lua po o itu e lua. O le feagaiga la, na osi e le Atua ma Aperaamu, faasolo mai ia Isaako, seia oo mai ia Iakopo. A, lea na osi le feagaiga. Ia, ae i ai aiaiga o mea nei o feagaiga. A, e i ai aiaiga ma tuutuuga ma mea e fai i le feagaiga. Ae se i lua faasoa mai i se vaega taua o le vaega lea o le tatou lesona, mafaufau i lana feagaiga. Pei o le vaega lena lea e sau ai Salamo le 105. Ia, ia. Mai o le faamaoni o le Atua i le feagaiga ma Isaraelu, lea sa e taua. Salamo 105, 80. E manatua e ia e faavavau lana feagaiga. Feagaiga. O le upu na ia poloai mai ai i tupulaga e afe. O le feagaiga sa ia osia ma Aperamo ma lana tautoga ia Isaako. Ia Isaako. Ua ia faamauina foi ia Iakopo e fai ma tulafono o le feagaiga e faavavau Isaraelu. Wow. Le mea lea na osi ai le Atua i le amataga, e faamaoni lava le Atua. Ah, le fai mai le Salamo le Faamaoni le feagaiga. Ioe, Salamo 9:44, Auā e le tuuna e Ieova lou nuu, na te le tuulafoaiina foi lona tofi. Ah, ia, se vaai la i le lelei o le Atua. Ia, lea tatou te vaai lava i le tala lea na i ai ia Iosefa. Ah, ina ua oo le oge i le nuu, ioe, ia, o Iosefa lea na ia mafai ona faaolaina le nuu a, ia, ia, nuu o le Atua. E oo foi la ia, ia taimi o Mose, e lea na auina e le Atua Mose e alu e, e laveai mai lona nuu mai Aikupito. Ah, mai la le Salamo le 29, fuaiupu 11, e aumaia e Ieova le malosi i lona nuu, e faamanuia e Ieova lona nuu i le filemu. Ah, ia, Salamo le 103, 3 5 lea na fai mai Tavita, fai mai, o le na te faamagaloina au au amioleaga uma lava. Ah, mai o le na te faa o a lava mai atoa uma mai o ia na te faamaloloina o tatou mai uma. Ah, mai o le na te faa aolaina au mai le gutu o le tuugamau. Ia, a la la fai mai le folafolaga ia te oe, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimuti. O le malie ai lou manao i mea lelei uma. Ia, faaiu la le fuaiupu na e lima, fai mai, o le na te Fouina faafofoina lou taulealea e pei o le aeto. pei o le a. E la i folafolaga a le Atua. E le taitai e pelo le Atua i lana feagaiga. Feagaiga mai lava le amataga, Abraham, e oo mai lava i tatou. Le osi lava i le Atua. Amen. I le feagaiga. Ia, ona o le alofa o le Atua mo i tatou. Ia, se faasoa lau susuga le feagaiga i le vaega o le tatou lesona. Ou te iloa e le ua maua mai le o mai le susuga toeaina ia le tele o vaega taua o le feagaiga lea. A, o le mea moni lava ia, aua o lea e agai atu le tatou lesona i le, o le Atua ia e le liliu lava mai ai lea, mai ai le amataga e oo i le faaiuga. Ae o le tele o taimi o lea aumai i i o le taua o le feagaiga, o lou manatua o le Tulafono ma le poloaiga a le Atua, o lou manatua foi lena o lua osiga feagaiga ma le Atua. A o le tele o taimi fai mai tatou, se ua, o mea na, o mea na feagaiga tuai. A, e le, o kākou loa ua i lea, kākou loa ua i le feagaiga fou. Ae afai te matauina ia le tele o mau le aumai ai le, pei o le tusi o Malaki, a, Malaki e 3 na fai upe 6 fai mai, aua o au o Ieova ou te le liliu. A, e le liliu lava le Atua, a. Le gata i lea o le tusi o Iakopo na le fai mai o mea lelei uma o mea e foai mai luga, fai mai loa ma le faaiuga, fai mai, o le, e le o ia te ia se a, se faaletumau po o sina liliu itiiti. Le gata i lea e pei o le 13 fuaiupu e 8 na i ai le faamatalaga o Iesu Keriso e le liliu lava ia o ananafi ma o le tele la o taimi e fai mai tagata, sole, o mea na e talanoa mai outou o mea o le a? Mea o le feagaiga tuai ua le toe a, Ua le toe le toe aoga. A, a lea fai mai le faamatalaga Tusi Paia e le liliu ia le Atua. O lona uiga afai ua ese le auala na faaolaina ai e le Atua le feagaiga tuai, ese le auala e faaolaina ai le feagaiga fou, e matua le fea, a, e le fea mo le feagaiga tuai. Ia ai foi taimi e le fea ai mo le a, mo i tatou, pe afai o tatou la, ua, o le isi mea, o lona uiga ua inconsistent lea, le Atua, a, ua femoemoea'i, a, ua faataitaiga afai nei e te nei fai atu tou aiga, o au ia o le meaai ou te fiafia ai o le fuamoa, a. Laulau mai lava e le aiga le fuamoa fai mai loa, ua ou inoino ai lea i le fuamoa, a, ua lea, ua le consistent oe, a. Ma e faapena uma lea, o le mea la e tupu i tou aiga, la confuse lea, le aiga po o le a sao la le mea e te a, e te fiafia ai, a. Ae faapena la le feagaiga ma le Atua, fai mai o le feagaiga ea, e faavavau, a, e le liliu foi le Atua ea, e leai sona liliu tau liliu laitiiti, a, e matuā tumau lava le Atua. O lona uiga o le feagaiga, lea e tele o taimi lea e fai mai, o le taiala na aumai e le Atua o le, o lana Tulafono, a e manatua le Tulafono ua, ua e manatua foi le lua feagaiga na faia ma le Atua, a, afai la e i ai se taimi ua e alu faapea, ua le toe aoga le Tulafono, o lona uiga ua inconsistent ia, ia le Atua, ua femoumouai ia ai. Ua femoumouai le Atua, ma o le tau vaavaai na i ai o le Atua, o le Atua amiotonu, o le Atua foi o le Atua o feagaiga, o le Atua e tumau lava, e le liliu ananafi, o le aso e oo lava i le faavavau. Faafetai. O le isi vaega taua i le mea lea o le feagaiga, e faamaoni lava le Atua i le osiga o le feagaiga. Ia, vaavaai foi lea i le tala a le Atua, po o le a le tele o mea sese na fai e le savaliga a le nuu o le Atua, ae na laveai lava e le Atua. E faataga e le Atua ia mea tutupu ia Isaraelu, a i le taimi lava e tasi, o la e siomia ai lava le laveaiga lea le Atua. Pei o le faataitaiga, ave faatagata o taua i Papelonia, ae na i ai lava le Atua i le siosiomaga lea, ia aoaoina Isaraelu i lo latou ao, soli feagaiga. Ua latou soli le tula, Tulafono, o le feagaiga, o le vaega a le Atua, o le taitai, puipui ma laveai. A o le vaega a le tagata, o le usitai, mulimuli ma faia lea, le mea lea na fai mai e le Atua. Aua o le taimi lea na alu atu, aua lea a tatou vaavaai nei i le faamatalaga a le Salamo lea, lea na faitau mai e le Susuga Tavita e faatatau i le feagaiga na aumai ia Apalaamo, ae o le tautoga o Isaako, ae o ai foi nei e faavavau ia Iakopo. Vai vai le manino lelei, o tatou, faatoa, o a tuu loa i le mea lea e faaaogaina e isi tagata mai ua le toe aoga le Tulafono. O Aperamo, o le tagata Kalitaia, o le tagata faapaupau, e leai i totonu, ae na laveai mai e le Atua i o, e aumai e osi ai le feagaiga e le o se Isaraelu. Fai mai lea o le tala a le Atua, o lau tautoga ia ai. Leaga foi o lea na fai ai le tala a le Atua, e fanau mai ai ia Isaako, o le tama o le folafolaga. seia oo lava ina fanau mai Iakopo ma tupuga mai Isaraelu, ma aumai ai loa e le Atua lea le Tulafono e savavali ai ma tausi le Tulafono. Ma o le mea la, o tatou a faamaoni a lau tala, tele na tatou soli le feagaiga le va ma le Atua. So o se taimi e fai mai le tagata ua le aoga le Tulafono ma ua soli le Tulafono, ioe mai, ua soli feagaiga le va ma le Atua. Leaga o le Tulafono e tumau e faavavau, o le Tulafono a le Atua. Leaga o ia na tusia pei ona e saunoa, e leai se liliu i le Atua, po o se tago o le Atua toe sui sana mea na fai. Leaga o le Atua, ia o le faamasinoga foi, e fai i luga o le Tulafono, leaga o le Tulafono e fanau mai ai le agasala, le uiga o le faamatalaga, ae soli le Tulafono, ua e agasala. O le tele lava o taimi e tau loto mai, sao, e manatu e faataua le Tulafono muamua, aua ne i isi se Atua. Faataua le Tulafono e lua, aua ne i faia se tupua ua ta. Faataua le Tulafono e tolu, aua ne i taufua le suafa o Ieova. Ae oo mai loa, misi loa ma le fa, ae mei loa le lima i e ava i lou tama ma lou tina. Leai, o Tulafono a le Atua, e 10. Faatasi ai ma ana poloaiga tuugutu, e tatau lava ona tatou mulimuli. O le feagaiga la, o le Atua laveai, le Atua e tausi, taitai, o tatou e mulimuli ma faia le mea la e fai mai ai le Atua i le osiga feagaiga. Ia, aua e gaveese mai loa Aikupito avatu loa lea feagaiga mai le tou feagaiga lea tatou savavali ai. Ia, ua tele na tu vaelua ai le tagata. E oo mai ai le aso, ua mimilo le tagata le feagaiga a le Atua. Amen. Ia, ia le Alii. Ia, lea la tatou vaavaai atu, o au mau e faamaoni. Ia, lea la ua toe faamatala mai i le vaega lea, saunoa mai lau susuga i le feagaiga ma lau susuga i le toeaina, ia ona faamaea ai lea o le tatou lesona. Ia, pei ona taua e le susuga, se tu ma lau susuga. O le tausiga o poloaiga a le Atua, o ia le taui tele. E tatou suesuega. O le tele ia o le taui o le tagata e faamaoni ma tausi Tulafono a le Atua. Ae e pe lea ia au le mau lea o le Salamo lea le 19, 70, lea e tau mai e Tulafono a le Atua, fai mai e sao Tulafono i Ieova, faafoisia mai le agaga, faamaoni poloaiga i Ieova, e faapotoina ai le ua faigofie. A o le manaia ia o le tali, leaga o le pese, a, ia, ku ia lau pese se usi, fai ko 10, fai mai e silisili ona lelei le auro, a, o le auro e sili ona lelei i tele, e sili foi ona suamalie lo le meli. Ona a taua lea le Tulafono a le Atua e Tavita e matua taua tele a i le Tulafono. A, e foi la mai Salamo 119, 105, mau masani, o lau Afioga, o le sulu lea o matou vae, ia ma le malamalama o matou ala. Salamo 119, 165, ua tele le filemu i e naunau i au Tulafono, e leai foi se mea e tau tevateva ai. A, e leai se mea e tausu ai i latou. Tausu ai i latou. Ia, o lona la, lau lava la vaai i le taua o le Tulafono, ia, leaga o le amio lena e le Atua. Le Atua. Afai la tatou te anaana ma tausi, o le matuai tele o le taui lea e aumai e le Atua, e ala lea i lana Tulafono. Ia, e pau lava lea o le mea e alu ma le tagata i le lagi, Tavita, o le character, o le amio. E te le alu lava ma ni au tupe ma ni au taavale. Ia, o lau amio e maua ai lou tusi folau lena. E ona e saunoa. Lona uiga la ae ola i le Tulafono. O le a le mea la e agasala ai fua? Pe a e savali i le Tulafono. A e savali i le Tulafono, e leai se mea la e moe sese ai fua i le isi moe. Moe sao lava oe i lou fale. A e savali i le Tulafono, e leai se mea la e alu ai fua i le maumaga o le isi aiga. Ia, se i faasoa mai lea lau susuga i le feagaiga o tatou. Te iloa lea ua aumai ia le tatou lesona i lona tau faaiuga, ma e o le taua lena o le vaega lea e ala ai ona tatou taua le Atua o le Tupu. Aua e moni ma faamaoni ana e tele ana Tulafono, e tele ana folafolaga, e tele mea ua aumaia mo i tatou. Ae fai mai leva, e leai ma se mea o mea, mea nei e sese. E moni ma faamaoni. Ma e pei ona ou fai atu foi, o le Atua e tumau lava. E tumau lava lana faamatalaga, e le maliliu, e le masuia le tele o tele o mea e fai mai le Atua o mea o mea e tumau, ma o le isi lena mea e tatou te fia auauna ai, ma o tatou fia taua lo tatou tua o le tatou tupu, ma iloa ai o lo o tupu pea le Atua, e faamaoni ana folafolaga, e faamaoni i ona ala, e faamaoni i mea uma na te faia mo i tatou. Lona uiga, afai e i ai se mea e tatau ona ave ai le Atua mo tatou tupu ma tau o ia o le tatou tupu, aua o le Atua e le liliu, o le Atua e faamaoni. Ia, faafetai. Ia, lea ua aumai le tatou lesona i lona faaiuga. Ia, e le gata tatou suesueina o le Atua o le tupu silisili ese, o le faamasino amiotonu, o le tumau ai i le feagaiga na osi ma le tagata, ou te le tuulafoaiina oe, ou te le tulia foi oe. Lona uiga, e faamaoni lava le Atua i le osiga feagaiga ma le tagata. Ona aumai lea o le aiaiga o le feagaiga osi a le Atua ma le tagata, o ana mau, o ana mau, o ana tulafono. Lea e fai mai ai le faamatalaga a le faisalamo o Tavita, fai mai ia, fuaiupu Salamo muamua lona fuaiupu e 2, ae naunau o ia i tulafono o Ieova, e mafaufau foi o ia i le tulafono i le ao atoa ma le po, le aso atoa. E fealuai lava Tavita, a o lona mafaufau e taua le tulafono o Ieova. Leaga e filemu ai le tagata. O le saoga o le tala lea e filemu ai. A e savali lava i le Tulafono, e leai se mea e totofu ai fua i le falepuipui. E te alu ai i Tafuna, pe te alu i Vaiaata, po o fea lava. Saogalemu lava lou olaga. Aisea? Leaga o lea e te savali e tusa ma le Tulafono a Ieova. Lea e faavae mai ai Tulafono o Malo taitasi. E le suia e se isi le taua o Tulafono a le Alii, leaga o le va feagai o le Atua ma le tagata. Taitai le Atua, puipui le Atua, tausi le Atua, a o le tagata e savali mulimuli i feagaiga na aumai e le Atua ma aiaiga. Faamata e le o le taimi lea e te toe vaavaai ai po o lelei le lua osiga feagaiga ma le Atua. Faamata e te le toe fesili ane i lou lava lagona ma lou finagalo, ua tatau ona toe osi le lua feagaiga ma fai se mea mo le Alii, mulimuli e faia le finagalo o le Atua. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei vaega, o le a valaau atu i le feagaiga ia Setu mo le tatou tatalo e faaiuina ai le tatou lesona. Viia lau afio i le avanoa ua matou faitauina ma suesueina ai au afioga. Faafetai i le avanoa ua e toe fafagu ma e toe faamanatu o oe a o lo matou tupu i le tele ma le anoanoai o vaega o lenei soifuaga e faamaonia ai e leai se tupu e tatau ona o matou ifo i ai ua na o lau afio. Faafetai i au afioga toe faamalosia ai la matou auaunaga i lau afio. Faafetai foi le avanoa ua maimoa mai ai ou tagata, tatalo se vaega ua le oo i ai la matou faasoa ona o le vaivai o matou tagata ma le valea faaatoa e le agaga o lau afio. Faamagalo i matou se upu o sona sii ma sona lafo i lenei aso. Ia faamagalo o lau afio. Faafetai le faamagaloina o matou agasala ona o Iesu o matou valaau atu ai nei. Amen. Amene.